goarna. Ingot ma hita di dongan ompunta, sisada roha tu ompunta, marsiamingan di angka na mura. Sisada ngolu jala sisada hata, sisada roha jala sisada ngolu, masiurupan di angka na mura. Jala horas ma hamu. Di tonga ni negara on, songon i angka pamuda di huria na bolon i. Mauliate ma di Tuhan, di Debata na sangap i, di pasupasu saluhutna, pinompar ni bongkar panganan i. Mauliate ma Tuhan, mauliate. Mauliate ma Tuhan, mauliate. Horas! Horas! Masih berdiri, Amang Inang? Semoga tidak capek. Kita akan lanjutkan dengan mengheningkan cipta untuk mengenang para pahlawan kita yang terdahulu. Kami minta kesediaan Amang Kombes Polisi Purnawirawan Panusun Pakpahan untuk memimpin kita mengheningkan cipta. Untuk mengenang arwah para pahlawan kita, khususnya pahlawan Toga Pakpahan yang telah mendahului kita. Mengheningkan cipta, mulai. Selesai. Mauliate. Silakan duduk, Amang Inang. Sebelum kita memasuki acara pelantikan Ketua Umum terpilih Toga Pakpahan dohot Boruna Sedunia periode 2024-2028, kami minta kesediaan Bapak Bahtiar Pakpahan, STMM, untuk memberikan laporan sebagai perwakilan dari panitia. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, di sude asi dohot holong ni rohana, na mangiring daging dohot tondinta di pardalanan ni ngolunta siganup ari, boi hita horas marhahipason. Suang songon i do nang pardalanan ni proses pembentukan Toga Pakpahan dohot boruna, sai tongtong do diramoti Tuhan sahat tu saonari on. Na pinasangapan Ketua Umum Toga Pakpahan, Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Sumiharjo Pakpahan, merangkap sebagai Ketua Tim Sembilan. Ketua Umum Pakpahan Hutaraja Sedunia, Kombes Purnawirawan Amang Panusun Pakpahan. Ketua Umum Lumban Bosi Pakpahan Sedunia, Amang Insinyur Pantun Pakpahan. Ketua Umum Sigodang Pohul, Amang Sermarianto Pakpahan. Yang terhormat para ketua Marompu Pakpahan Hutaraja, Lumban Bosi Pakpahan, dan Pakpahan Sigodang Pohul dari seluruh wilayah di Indonesia yang hadir pada hari ini. Ketua Raja Sonang Sedunia atau Persada atau yang mewakili yang hadir pada hari ini. Ketua Punguan Toga Gultom dohot Boruna se-Indonesia atau yang mewakili yang hadir pada hari ini. Ketua Punguan Pomparan Sitinjak Sedunia atau yang mewakili yang hadir. Ketua Punguan Parsadaan Harianja dohot Boruna se-Indonesia atau yang mewakili. Pimpinan unsur-unsur Forkopimcam atau yang mewakili, dan Bapak Bupati Samosir, Bapak Vandiko Gultom atau yang mewakili. Berikut kami laporkan. Bersama ini izinkan kami, panitia Munas pertama Toga Pakpahan dohot Boruna Sedunia dan panitia pelantikan ketua umum, deklarasi Toga Pakpahan, dan peresmian Tugu Pakpahan Boru Sitindaon, melaporkan hal-hal sebagai berikut. Pertama, dasar dari kegiatan adalah keputusan rapat tim sembilan dan para penasehat Pakpahan Hutaraja, Lumban Bosi, dan Sigodang Pohul di Jakarta pada tanggal 14 Mei 2024 tentang pembentukan kepanitiaan Munas dan Horja Toga Pakpahan. Kedua, pelaksanaan Munas pertama Toga Pakpahan. Munas pertama Toga Pakpahan dohot Boruna Sedunia telah berjalan dengan lancar di Gedung GSM HKBP Cibubur, Jakarta Timur pada hari Sabtu, 3 Agustus 2024. Peserta Munas pertama Toga Pakpahan ini adalah berjumlah 220 orang yang terdiri dari Pakpahan Hutaraja, Lumban Bosi, dan Pakpahan Sigodang Pohul, beserta undangan punguan dari hulahula tulang Sitindaon dan punguan-punguan pomparan Raja Sonang. Kegiatan ini juga disiarkan secara live streaming, disaksikan seluruh pomparan Toga Pakpahan di mana pun berada. Dalam Munas pertama terpilih secara resmi Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Doktor Sumiharjo, SIP, MBA, MTh, PhD, DMS, sebagai Ketua Umum Toga Pakpahan dohot Boruna Sedunia. Dalam Munas pertama juga disahkan, yaitu logo Toga Pakpahan sebagaimana tampak pada pataka kita, dan juga pataka Toga Pakpahan, pengesahan Mars Toga Pakpahan yang sudah kita nyanyikan bersama, Tunggal Panaluan Toga Pakpahan, Parang Toga Pakpahan, pengesahan pakaian adat Toga Pakpahan. Pelaksanaan pelantikan ketum, deklarasi Toga Pakpahan dohot Boruna Sedunia, dan peresmian Tugu Pakpahan Boru Sitindaon berlangsung saat ini di Dusun Hutaraja, Desa Pakpahan, Sosor Batu, Samosir, tanggal 10 Agustus 2024, dengan mengundang 1.000 orang peserta yang terdiri dari Pakpahan Hutaraja, Lumban Bosi Pakpahan, dan Pakpahan Sigodang Pohul beserta hulahula tulang Raja Sitindaon, dan juga undangan punguan-punguan pomparan Raja Sonang, Forkopimda atau pemerintah setempat. Empat, atas terlaksananya Munas pertama Toga Pakpahan dan pelantikan ketua umum, deklarasi Toga Pakpahan serta peresmian Tugu Pakpahan Boru Sitindaon ini, kami mengucapkan terima kasih kepada Ketua Tim Sembilan dan seluruh anggota serta penasehat Marompu Toga Pakpahan yang telah memberikan arahan kepada seluruh panitia yang berperan aktif semaksimal mungkin mempersiapkan terlaksananya kegiatan ini, kepada pemerintah setempat dan warga sekitar yang telah mengizinkan pelaksanaan horja hari ini. Selanjutnya, kami ucapkan terima kasih juga dan selamat berpesta Horja Bolon Tugu Pakpahan kepada seluruh peserta yang hadir, yang datang dari seluruh penjuru negeri pada hari ini, dan juga seluruh pomparan Toga Pakpahan di seluruh dunia yang mengikuti kegiatan ini secara live atau sosial media. Semoga semua kegiatan dapat berjalan dengan lancar dan baik sampai dengan akhirnya. Terakhir, Kami seluruh panitia menyampaikan mohon maaf atas segala kekurangan dan kekeliruan kami, baik dalam pelaksanaan munas pertama yang lalu maupun kegiatan pelantikan Ketua Umum, deklarasi Toga Pakpahan, serta peresmian Tugu Pakpahan Boru Sitindaon hari ini. Atas nama panitia munas dan pelantikan Ketua Umum, deklarasi serta peresmian Tugu Pakpahan Boru Sitindaon, hupasahat hami ma mauliate godang. Horas! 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 Kita akan masuk ke acara prosesi pelantikan Ketua Umum terpilih Toga Pakpahan dohot Boruna Sedunia periode 2024-2029. Kami minta dengan hormat Amang Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Dr. Sumiharto Pakpahan beserta Inang Boru Simanungkalit untuk naik ke atas panggung di depan tugu ompung kita. Kami juga meminta dengan hormat Amang Sintua Mangala Pakpahan Ompu Mesak beserta Inang Boru Samosir untuk mendampingi, lalu Amang Dr. Robert Pakpahan Inang Boru Hutagalung, lalu Amang Sintua Porman Pakpahan dohot Inang Boru Simatupang, lalu kemudian Ompung Lambas. Kami mempersilakan beserta Inang juga Amang Epriani Boru Sianturi, juga Amang Tagor Pakpahan Boru Samosir, juga Ompu Bintang Pakpahan Boru Simbolon, juga Ompu Boy Pakpahan Boru Rumahorbo. Silakan mengambil tempat untuk Amang di sebelah kanan, di belakang ketua terpilih, Inang di belakang istri ketua terpilih. Kami minta untuk yang membawa atribut, silakan mengambil tempat. Untuk Amang, juga kami mengundang para ketua dari Pakpahan Hutaraja beserta Inang, Pakpahan Lumban Bosi beserta Inang, dan Pakpahan Sigodang Pohul beserta Inang untuk mendampingi ketua terpilih Toga Pakpahan dohot Boruna Sedunia periode 2024-2029. Di belakang Amang Ketua Toga Pakpahan untuk Amang yang ketuanya, Inang mendampingi Inang Ketua Toga Pakpahan. Memang kondisinya agak panas, Amang Inang, mohon kita semua bersabar. Ya. Kita akan memasuki acara penyematan atribut kepada Ketua Umum terpilih Toga Pakpahan dohot Boruna Sedunia periode 2024-2029. Kami minta dengan hormat Sintua Mangala Pakpahan, Ompu Mesak, Inang Boru Samosir, untuk memakaikan topi kepada ketua terpilih dan juga Inang Soripada. Inang langsung, Nang. Inang langsung mendampingi Amang. Inang Ompu Mesak. Boru Rajagukguk ya? Oh iya, maaf. Inang Boru Rajagukguk, maaf. Iya. Amang boleh sekalian, tidak hadir ya. Diwakili sama Inang saja, Inang tolong. Inang Boru Simatupang memberikan topi kepada, pasangkan sortali. Selanjutnya kami minta kesediaan Amang Doktor Robert Pakpahan beserta Inang boru Hutagalung untuk mengikatkan ikat pinggang kepada Ketua Umum terpilih beserta Inang Soripada. Selanjutnya kami minta kesediaan Amang Sintua Doktorandus Forman Pakpahan untuk memberikan parang kepada ketua terpilih Toga Pakpahan dohot boruna sedunia. Kami minta kesediaan Amang Ompung Lambas Pakpahan, Inang boru Gultom, untuk memberikan golang-golang, menyematkan golang-golang kepada Ketua Umum terpilih Toga Pakpahan dohot boruna sedunia beserta inang. Dua di lengan, dua di gelang-gelangnya. Silakan Inang, silakan Amang, diikatkan kepada lengan ketua terpilih. Inang juga mengambil, Inang. Inang juga mengambil yang bagian dari Inang ketua terpilih. Boleh dibantu, Inang? Bersiap-siap untuk memberikan atau memakaikan horung-horung Amang Epriani Pakpahan, Inang boru Sianturi. Iya, do parsarunenta si Arjo Simpul. Leleng dope on lagi ada pe ka. Selanjutnya kami minta kesediaan Amang Tagor Pakpahan, Inang boru Samosir, untuk menyematkan hadang-hadang kepada Ketua Umum terpilih Toga Pakpahan dohot boruna sedunia beserta inang. Selanjutnya kami minta kesediaan Ompung Bintang Pakpahan untuk menyerahkan tunggal panaluan kepada Ketua Umum Toga Pakpahan dohot boruna sedunia. Proses pelantikan Ketua Umum akan segera kita mulai. Saya sebagai penasehat Toga Pakpahan dohot boruna sedunia, pada hari ini menyerahkan tongkat panaluan kepada Bapak Mayor Jenderal Soemihardjo Pakpahan, Purnawirawan, pada tanggal 10 Agustus 2024 untuk memimpin seluruh pomparan Toga Pakpahan sedunia. Terima kasih. Saya, Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Dr. Soemihardjo Pakpahan, D.M.S., menerima tugas dan tanggung jawab serta kewajiban sebagai Ketua Umum Toga Pakpahan dohot boruna sedunia periode 2024-2029. Dan saya terima tunggal panaluan ini sebagai tongkat komando di dalam memimpin Toga Pakpahan dohot boruna sedunia periode 2024-2029. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Silakan Amang, tunggal panaluan diarak tiga kali, tiga putaran. Horas, ya. Baen musik pargonsi nami. Kami minta dengan hormat kesediaan Amang Ompu Boy untuk menyerahkan pataka kepada Ketua Umum terpilih Toga Pakpahan dohot boruna sedunia periode 2024-2029. Santabi godang di hita na marhahamaranggi pomparan ni daompung Toga Pakpahan na sangap i. Molo tung tu lambat pe annon saotik, sabar ma hamu. Asa hubaen do ruhut ni na jinalo ni jenderal i. Asa hupasahat tu ibana sude saonari tanggung jawab i. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Bapak Jenderal. Pertama nangkaningan dipasahat songon topi manang tangkuluk. On ma siosiom di ari udan, jala on ma tong mangalinggomi ho di hos ni ari. Jadi na marlapatan do on. Sude na pinasahat atas nama Toga Pakpahan. Dan kedua, dipasahat golang i untuk patangko dagingmu ma i. Manang aha pe angka rintangan na masa, siap do hita mananggulangi. I ma lapatan ni golang on. Dipasahat nangkaning songon piso halasan. Ai boha adong mangambat ho di dalan. Angka na asing manang na hau marumpak, on ma apakmu panjouhon i. I ma lapatan ni godang na pinasahat ni pomparan Toga Pakpahan on. Dohot golang-golang, dohot horung-horung, on ma gabe pahontong sude pomparan ni ompunta mangarahut asa tongtong sada tu angka pudian ni ari. Saonari pe, naeng pasahatonku ma dison petaka pusaka untuk mengibarkan seluruh pomparan Toga Pakpahan sedunia. Jala marlapatan do on. Na merah on itulah tanda berani. Yang putih itulah tanda suksi untuk membawa pomparan Toga Pakpahan selama-lamanya. Jadi on ma Pak Jenderal, sidohononku, molo tung adong angka na hurang, angka na lobi di angka na naeng hari mendatang, saya siap di sampingmu. Jangan takut. Jadi nuaeng hupasahat ma bendera pusaka. Petaka tu Bapak Jenderal Purnawirawan Sumiharjo Pakpahan. Kibarkanlah ini. Memperjuangkan pomparan Toga Pakpahan, boru, bere, ibebere sedunia. Saya terima pataka Toga Pakpahan dohot boruna sedunia. Dan saya siap untuk mengibarkannya ke seluruh wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia dan dunia. Mauliate, horas. Tiba saatnya kita akan berdeklarasi. Deklarasi kita, Toga Pakpahan dohot boruna sedunia, akan dipimpin oleh Ketua Umum Toga Pakpahan dohot boruna sedunia, Amang Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Sumiharjo Pakpahan. Kami undang amang inang semua untuk berdiri dan mengikuti kata demi kata yang diucapkan oleh Ketua Toga Pakpahan. Di bagasan goar ni Debata Ama dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Hami pomparan Raja Pakpahan, yaitu Hutaraja, Lumban Bosi, dan Sigodang Pohul, dohot boruna sedunia, mendeklarasikan berdirinya Toga Pakpahan dohot boruna sedunia. Yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Toga Pakpahan dohot boruna sedunia. Menjunjung tinggi adat, budaya, dan tradisi, serta rasa persaudaraan dan gotong royong dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Toga Pakpahan dohot boruna sedunia siap membantu pemerintah dalam melaksanakan pembangunan nasional, pembangunan daerah di segala bidang aspek kehidupan. Atas nama Toga Pakpahan dohot boruna sedunia, Ketua Umum Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Doktor Soehardjo Pakpahan, D.M.S., pada hari ini, 10 Agustus 2024, pukul 12.31, dengan resmi Toga Pakpahan dohot boruna sedunia berdiri. Martopak jo hita, Amang Inang. Martopak jo hita. Iya. Puji Tuhan, kita sudah mendeklarasikan dan kita sudah melantik ketua umum terpilih kita. Silahkan Amang Inang yang tamu undangan, tua-tua kembali ke tempat. Untuk Ketua Hutaraja dan Lumban Bosi serta Sigodang Pohul.